الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хадижат дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цо ялийна йолу хӀусамнана, иза Ӏаиша ю, радияллаху Ӏанха, цул тӀаьхьа Сауда ю. Ӏаиша Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийна цунна 6 шо долчу хенахь. 6 шо кхаьчча Элчан, саллаллаху Ӏалайхи, то есть Ӏаиша 6 шо кхаьчча хенахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, там-мах бина. Ну, шен да-нана долчохь Ӏаш хилла Ӏаиша, йоккха хиллалц. Дуьххьара Хадижат кхелхинчул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалам, там-мах бина йолу зуда иза Ӏаиша ю. Цул тӀаьхьа Сауда ю, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийнарг, цуьнца там-мах бинарг. ТӀаккха Сауда иза йоккха стаг хилла, цуьнца там-мах бина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнца дуьххьара цхьаьна Ӏер нисделла, зудий ма ялий, цхьаьна Ӏар ма хиллара, иштта цхьаьна Ӏер нисделла Саудатца, Хадижат дӀаяьллачул тӀаьхьа. Имам Муслимас баха, Ӏаишата элира: تزوجني رسول الله عليه السلام في شوال، وبنى بي في شوال. ТӀаккха ша Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаввал баттахь ялийра цо. Иштта шаввал баттахь шена герга а веара иза. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хӀижрат далле хьалха, Мединате хӀижрат далле хьалха там-мах бина Ӏаишатца. Цунна 6 шо кхаьчча хенахь, вай ма-аллара. Ӏаишата баха, иза дара, цо и там-мах бина йолу хан, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединате хӀижрат далле цо хьалха, ши шо я кхо шо хьалха. Ӏаишатца там-мах бинчул тӀаьхьа Сауда ялийра Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоалгӀа зуда нисло иза Элчан, Хадижат тӀаьхьа вай ягадича. Ткъа Сауда иза дуьххьара Сакран бин Ӏамр. Цуьнгахь марехь хилла иза. И Сакран бин Ӏамра иза бусулба дин тӀе еччара ву, иза хьалхе бусулба дин тӀе еччара, иштта Сауда хьалхе бусулба дин тӀе еччара ю. Иштта Хьабашате шолгӀа нах хӀижрат дечу хенахь цига хӀижрат дина ду и шиъ. Ткъа цу хӀижрате цӀа веанчу хенахь Маккахь дӀакхелхина цуьнан да, цуьнан хӀусамда, цу Сауди хӀусамда, хьал дуьххьара хилла хӀусамда, и Сакран, Маккахь кхелхина иза, радияллаху Ӏанху. Ткъа Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хадижа кхелхинчу хенахь кхин зуда лоьхуш, кхин зударий хьехош ца хилла. Цхьана дийнахь Хавла бинт Хьаким я еана Элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: يا رسول الله، ألا تتزوج؟ ХӀай Делан Элча, зуда ца ялайо ахь, аьлла. قال: من؟ Элчано элира: мила? Мила ялае ша? قالت, Хавлас элира: إن شئت بكرا وإن شئت ثيبا. Хьайна лаахь йоӀ стаг, хьуна лаахь марехь хилларг, йисинерг ю-кх, аьлла, яло. Пайхамара: فمن البكر؟ Мила ю тӀаккха йоӀ стаг? قالت, Хавлас элира: ابنة أحب خلق الله عز وجل إليك. Хьуна АллахӀ Дала кхоьллинчу халкъах уггар дукха везаш волчун йоӀ ю-кх. عائشة بنت أبي بكر. Абу Бакр йоӀ Ӏаиша ю-кх. قال: ومن الثيب؟ ТӀаккха йисинерг мила ю, элира пайхамара. Хавлата элира: سودة بنت زمعة ю, аьлла. ЗамӀа йоӀ Сауда ю, аьлла. آمنت بك. Хьоьца ийман диллинчарах ю иза. واتبعتك على ما تقول. Ахь кхайкхийна долчу хӀуманна тӀаьхьаязйи ю иза. قال, пайхамара элира: فاذهبي فاذكريهما علي. ГӀо, захало хьахаде царна, аьлла. Хавлас баха, ша Сауда йолчу яхара, ша элира цуьнга: АллахӀ Дала хьуна делла долу дика беркат хаий хьуна, аьлла. Цо элира: хӀун ду иза, аьлла. Цо элира: Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яийтина ша хьоьца захало хьахадан, хьуна захало хьахадан. Цо элира, ша реза ю оцу хӀуманна, шена дезаш хӀума ду иза, аьлла. Делахь шен да волчу гӀо, аьлла, цуьнга хьахаде иза, аьлла. Иза воккха стаг вара баха Хавлас. Воккха стаг вара иза, тӀаккха хенара стаг вара иза. Хьаж дан тӀаьхьасецна вара иза. Ша и волчу чу елира ша, ткъа жахӀилияхь, цу хенахь луш долу маршалла делира ша цуьнга. Цо элира: хӀара мила ю, аьлла. Цара элира, хӀара Хавла ю аьлла. Цо элира, Саудай дас: «ХӀун ду, хӀунда деана, хӀунда деана хьо?» аьлла. Цо элира, ша Мухьаммад, Ӏабдуллахьи кӀант, Мухьаммадо яийтина ю ша, Саудаца цуьнга захало дуьйцуш. Цуьнан дас элира: «كفء كريم», аьлла. То есть كفء كريم аьлчи, Саудаца вогӀуш лераме стаг ву иза аьлла. ТӀаккха хьан накъосто хӀун боху? То есть Саудас хӀун боху, элира цуьнан дас. قالت: تحب ذاك. Иза а реза ю цунна, цунна а лууш захало ду иза. ТӀаккха элира: ادعها لي. Цуьнан дас элира: хьакхайкхи шена аьлла. И хьаеара. Цо элира: أي بني، إن هذه تزعم أن محمد بن عبد الله بن عبد المطلب قد أرسل يخطبك. ТӀаккха хӀокхо боху, Мухьаммад, Ӏабдуллахьи кӀант, цо хьуна тӀе захало даийтина, цо яийтина ю ша. وهو كفء كريم. Иза хьоьца вогӀуш лераме тӀаккха стаг ву иза. أتحبين أن أزوجك به؟ Хьуна лаьий ас хьо цуьнга дӀаяла, маре яла? Цо элира: نعم, хӀаъ, аьлла. ТӀаккха цуьнан дас элира: ادعيه لي. Хьакхайкха иза шена, шена тӀе кхайкха Мухьаммад. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавеара, тӀаккха цо иза Сауда цигахь ялийра цо. Ткъа Сауда, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хӀижрат динчул тӀаьхьа, цига хӀижрат дина Сауда, цо а, иза хан йоккха хилла Сауда. Хан йоккха хилла, тӀаккха Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьакъ ша кхочуш ца дарна кхоьруш. ТӀаккха цо и ша кхочуш ца дича, шега и хан тӀаккха йоккха ю, кхочуш ца дала там бу Элчан дӀадала дезаш долу, хӀусамден дӀадала дезаш долу хьакъаш. И шех дӀакъастарна кхераеллера Сауда, ша йитарна кхераеллера иза. ЧӀогӀа хьекъал долуш зуда хилла Сауда, чӀогӀа дика стаг хилла ю Сауда. Иза Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана а йолуш йист лууш хилла цунна. Шех Элча дӀакъастийта лууш ца хилла цунна. Къематдийнахь ша Элчан хӀусамнана а йолуш гӀатта лууш хилла иза. Цо хӀун дина? Цо Ӏаишатана дӀаделла, шена догӀуш долу буьйса, Элчано шена екъа езаш йолу буьйса, иза Ӏаишатана совгӀат елла цо. Масалан, стеган кхо-йиъ зуда ялийча, цу зударшна юккъахь буьйса екъа еза цо, цхьа буьйса хӀоккхахь, важа буьйса догахь. Цу зудчун бакъо ю шен буьйса кхечу зудчунна дӀаяла совгӀатана. ТӀаккха Саудас Ӏаишатана елира шен буьйса совгӀат. Ӏаишатана хӀунда елира цо, хӀунда аьлча пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар дукха езаш йолу зударех уггар дукха езаш ерг Ӏаиша хилла, радияллаху Ӏанха. Саудас Элчан и йолчохь Ӏар дукхо дезан дела, и дукхо езан дела, шениг дӀаелча ши де ду Ӏаиша йолчохь Элчано доккхуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо иштта и совгӀат дина, ша Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, йита ца йитийта, ша йитарна кхераелла. Сауда иза, цуьнан кхалхар нисделира Мединатехь Ӏумар халифа волчу хенахь, Ӏумар халифата, в конце халифата Ӏумара, эцу хенан чохь кхалхар нисделира вайн ненан Сауда, радияллаху Ӏанха. Иштта Хадижа, радияллаху Ӏанха, дӀаяьллачул тӀаьхьа Элчано ялийна йолу дуьххьара ши зуда иза Ӏаиша ю дуьххьарниг, цуьнца мах бина цо, там мах. Цул тӀаьхьа Сауда ю, цуьнца там мах бина цо, цуьнца цхьаьна Ӏар нисделира цаьршинна. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.